Lọ́tùn-ún-lọ́tùn Akínọlá, mo tún gbé ohun ọ̀tun míì dé lónìí. Kí lohun tá a fẹ́ gbé yẹ̀wò? Òwe Yorùbá wo la tún gbé dé lónìí? Ó tún ti mú tuntun dé. Òwe Yorùbá kan ló sọ wípé a kì í dẹ́rù oko ńlá barúgbó, a kì í dẹ́rù oko ńlá barúgbó. Yorùbá parí òwe náà pẹ̀lú pé oko tó dódódó tó fi káyín tán lẹ́nu bí ọká. A kì í dẹ́rù oko ńlá barúgbó, oko tó dódódó tó fi káyín tán lẹ́nu bí ọká. Gbogbo wa la mọ̀ ènìyàn tí à ń pè ní arúgbó, tàbí irúfẹ́ ènìyàn tí à ń pè ní arúgbó, àwọn tí wọ́n ti dàgbà ní ọjọ́ orí. Irúfẹ́ ejò kan ni Yorùbá ń pè ní ejò ọká. Èyí tí ó bá ti dàgbà tó ti tóbi dáadáa rẹ̀, wọ́n ní ohun ìjà kan tí Ọlọ́run Ọba mi fún wọn. A máa sọ̀rọ̀ nípa ìyẹn lọ́jọ́ míì, ṣùgbọ́n kí ó lè bá yé wa, mo sọ pé irúfẹ́ ejò kan ni ejò ọká. Tí ó bá ti dàgbà, ó máa ń ká ẹyín mì, gẹ́gẹ́ bí àwọn àgbà ti fi yé wa wípé ẹyín tí ó ká mì yìí, òun gan ni ó máa fi ń jà nígbà míì, tàbí ká sọ pé òun ló máa fi ń ṣe ọdẹ. Gẹ́gẹ́ bí a ti mọ̀ wípé tí èèyàn bá ti ń dàgbà, bẹ́ẹ̀ ni agbára rẹ̀ máa ń dínkù. Nígbà tí irúfẹ́ ejò yìí bá rí ẹranko kan lọ́ọ̀kan tí ó fẹ́ fi ṣe oúnjẹ, Ọlọ́run Ọba mi fún un ní àṣẹ láti sọ ẹyin náà gẹ́gẹ́ bí òkò, tàbí ká sọ pé ó lò ó gẹ́gẹ́ bí ìbọn láti fi pa irúfẹ́ ẹran bẹ́ẹ̀, láti fi ṣe oúnjẹ. Yorùbá wá sọ wípé a kì í dẹ́rù oko ńlá barúgbó, oko tó dódódó tó fi káyín tán lẹ́nu bí ọká. Nígbà tí ìhàlẹ̀ yẹn bá fẹ́ pọ̀ lórí ohun kankan tó dàbí ìgbà wípé a ti ń fi ohun náà dẹ́rù ba èèyàn, ṣùgbọ́n tí ohun náà kò tó bẹ̀rù fún, tàbí kò tó ohun tí bani lẹ́rù, Yorùbá máa wí pé wò ó, ohun tí ó bá ṣẹlẹ̀ náà ni kó ṣẹlẹ̀. A kì í dẹ́rù oko ńlá barúgbó, ohun tí ó bá ṣẹlẹ̀ náà ni kó ṣẹlẹ̀. Èyí tí mo fẹ́ ṣe yìí, n ó ṣe é ná, tàbí pé kì í tilẹ̀ ṣe tuntun. Bóyá nítorí pé ẹni ẹ̀ṣẹ̀ ní òye díẹ̀ nípa rẹ̀ ni, tàbí pé nígbà tí òun la irú ìpele bẹ́ẹ̀ kọjá, ohun náà ó jẹ́ ohun tí ó nira díẹ̀ fún un, tàbí pé ohun náà ó jẹ́ ohun tí kò rọrùn rárá. Nígbà tí ẹlòmíì bá fẹ́ gbé irú ìgbésẹ̀ bẹ́ẹ̀, tó wá ń sọ fún un pé báyìí ló ṣe le tó, báyìí ló ṣe le tó, báyìí ló ṣe nira tó, láti lè wá jẹ́ kí ẹ̀rù má bá èèyàn, wọ́n á sọ fún un wípé fi í kalẹ̀, a kì í dẹ́rù oko ńlá barúgbó, tàbí fi mí sílẹ̀, a kì í dẹ́rù oko ńlá barúgbó, oko tó dódódó tó fi káyín tán lẹ́nu bí ọká. Tí a bá wò ó, gẹ́gẹ́ nínú àṣà ìgbéyàwó Yorùbá, gẹ́gẹ́ bí àṣà ìgbéyàwó Yorùbá ní ilẹ̀ Yorùbá, a rí wípé ní gẹ́lẹ́ tí obìnrin bá ti wọ ilé ọkọ, Yorùbá gbà wípé ó ní àṣẹ àti àǹfààní láti máa ṣe irú ètò bẹ́ẹ̀. Bẹ́ẹ̀ ni, ká má fi gbogbo ẹnu sọ̀rọ̀. Ó ní àṣẹ àti àǹfààní láti máa ṣe irú ètò bẹ́ẹ̀. Irú ètò tó wá sí bẹ́ẹ̀ títí tó fi dọlọ́mọ láyé, tó fi dàgbà, tó fi dògbó. Kẹ́nìkan ṣẹ̀ṣẹ̀ wá fẹ́ máa fi irú ìṣẹ̀lẹ̀ bẹ́ẹ̀ kó fẹ́ máa fi dẹ́rù bà á. A rí wípé kì í ṣe ohun tí ó bára mu rárá, ni Yorùbá fi máa ń sọ wípé a kì í dẹ́rù oko ńlá barúgbó, oko tó dódódó tó fi káyín tán lẹ́nu bí ọká. Ibi tá gé péréte mọ́ nù fún tòní. Akínọlá Ọlámídé lèmi jẹ́, bàbá mi ní jẹ́ Abíóyè. Ǹjẹ́ títí dìgbà míì tá ó tún máa pàdé, ìpàdé wa bí oyin o.